Bonjour les élèves et bonjour tout le monde. C'est la cinquième et dernière leçon sur trigonométrie pour le papier 1 du playlist A-Level Maths syllabus 9709 de Cambridge. Et dans sa leson-la, puisque mo'nn fini explik tout la théorie dans les quatre premières leçons, dans sa leson numéro 5 la, mo pou tret les questions de Cambridge des deux dernières années, c'est-à-dire de 2022 et de 2021. Nou ena six papiers en tout. Et nou koumans by the latest, c'est-à-dire octobre-novembre 2022. OK. Question 6. Show that the equation 1 over sin theta plus cos theta plus 1 over sin theta minus cos theta is equal to 1 may be expressed in the form a sin square de theta, a sin square de theta plus b sin theta plus c est égal à 0, where a, b and c are constant to be found. OK, savedir la, mo ena sa. Mo bizin fer li vinn dan sa form la pou make sure ki mo kapav fer by instinct, mo fer sa de fraksion la vinn enn sel fraksion. OK? E mo cross multiply. E lerla mo gagn sin theta minus cos theta plus sin theta plus cos theta divided by, sa se enn sin theta plus cos theta multiplied by sin theta minus cos theta, li vinn enn difference of two square, sin square theta minus cos square theta is equal to 1. Isi, minus cos theta plus cos theta koupe, mo res 2 sin theta isi. Mo pran sa, mo avoy isi, on the right hand side, mo gagn sin square theta minus cos square theta. Bon, li dir mwa, mo pena cos square theta isi. Savedir mo ranplas cos square theta by 1 minus sin square theta. Mo servi the identity cos square theta plus sin square theta is equal to 1. E la, mo pou gagn, isi, mo pou gagn sin square theta minus de minus sin square theta vinn 2 sin square theta. Minus 1, res minus 1, e sa, ler mo avoy li par isi, li vinn minus 2 sin theta est égal à 0. La, mo kapav dir ke A est égal à 2, B est égal à moins 2, C est égal à moins 1. Sa inn fini. Li dir mwa, an deziem parti, li dir mwa, solve, hence, solve the equation 1 divided by sin theta plus cos theta plus 1 over sin theta minus cos theta is equal to 1. Savedir mem ekwasion. Solve for theta for the range 0, theta greater or equal to 0 degré, less or equal to 360 degrés. C'est une question de 3 points. OK? E la, mo kapav dir hence. Savedir hence, servi sa rezilta ki mo'nn gagne an premie. Savedir 2 sin square theta minus 2 sin theta minus 1 est égal à 0. Savedir sa, li vinn sa. E sa, se enn quadratic in sin theta. E li pa tro fasil pou mo rezoud sa, mo factorize sa direkteman, mo servi the quadratic formula, e where b is equal to minus 2, a is equal to 2, c is equal to minus 1, savedir mo servi minus b, sin theta is equal to, ki nou dir, minus b, plus or minus root de b square minus 4ac divided by 2a, e mo gagn tousala. E lerla, mo'nn trouve ke sa b square minus 4ac la, li vinn 12. Savedir mo gagn 2 plus or minus root de 12 over 4, li sinplifie, li vinn 1 plus or minus root de 3 over 2. Lerla, mo kapav dir ke sin theta is equal to 1 plus root de 3 over 2. E 1 plus root de 3 over 2 is greater than 1. And sine cannot be greater than 1, savedir, mo dir, it is not possible since sin theta is, dan sa ka la, since sin theta greater than 1. OK, not possible, since sin theta greater than 1, parski sin theta bizin less than 1, less or equal to than 1. E la, or sin theta is equal to 1 minus root de 3 over 2, which implies that sin theta est égal à minus 0.366 to three decimal places, correct to three decimal places. OK, mo ti kapav fer li two decimal place also. Li pa'nn mansione. OK. E lerla mo fer sin inverse de, servi kalkilatris, sin inverse de 0.366, mo gagn 21.47 degre. E sa, mo apel sa the basic angle, the fundamental angle, the principal angle, et cetera. Ok? E since sine is negative, sine is negative, e la, nou pe koz ant 0 a 360, savedir all the four quadrants are involved, e kan sine pou negative, sine pou negative in the third and the fourth quadrant. Mo servi the quadrant, savedir cos all is positive, cos is positive, sine is positive, e tan is positive, e isi cos is positive. Ok. All sili term 4, ouswa mo servi CAST, apel sa cast. Savedir, in the third or fourth quadrant, savedir, li pou la, oubien li pou la. Ok? E sa angle la, se the basic angle, 21.47, sa angle la, se the basic angle, 21.47. E si mo anvi konn tou sa lang la, mo fer 180 plis 21.47, mo gagn 201.5 degre. Si mo anvi konn tou sa lang la, mo fer 270 plis 21.4, non, sorry. Mo fer 360 mwins 21.47, mo gagn 338.5 degre, e correct to one decimal place la, ok? 201.5 degre, 338.5 degre, e sa, ce sont les réponses de, les solutions pou sa problem la. Bon, me, zin 2022, exercice 4, prove the identity sine cube divided by sine theta minus 1 minus sine square theta divided by 1 plus sine theta is identical to minus tan square theta e multiply by, en bracket, 1 plus sine square de theta. Bon. La, seki mo ti dir zot, nou pran seki pli konplike, nou al ver pli sinp. E la, nou pe trouve ke, bon, sa, li paret pli konplike. Ok? E mo pran left hand side. E la, mo trouve ke, mo sey sinplifie li. Ok? Mo trouve ke sine square theta, se enn factor de sa de fraksion la. Mo pran sine square theta, mo met andeor. Mo pou gagn sine theta over sine theta minus 1, minus 1 over sine theta plus 1. Mo cross multiply. Anba, mo gagn sine square theta minus 1. Lao, mo gagn sine theta multiply by sine theta plus 1. Mo zoom li inpe. Minus 1 times sine theta minus 1. Ok. Bon, sa, mo kone si mo use the identity, cos square theta plus sine square theta is equal to 1, avek sine square theta minus 1 is equal to minus cos square theta, avek sa vinn minus cos square theta. E mo tir li, mo met li andeor. Li vinn la. Ok? A linteryer, li vinn sine square de theta plus sine de theta, sine de theta, minus sine de theta, plus de 1, sa ek sa koupe, mo gagn sine square de theta plus de 1. Isi, li pou vinn minus tan square de theta. Ok? Savedir minus tan square theta multiply by sine square de theta plus de 1, oubien li vinn minus tan square de theta multiply by 1 plus sine square de theta, which is equivalent to the right hand side. Samem linn dir nou trouve la. E la, mo kapav ekrir hence proved oubien as required oubien enn lot zafer ki similer. Bon, la, li dir mwa, hence solve the equation. Sine cube de theta divided by sine theta minus 1 minus sine square de theta divided by 1 plus sine de theta is equal to tan square de theta multiplied by 1 minus sine square de theta. For sa range la, theta greater than 0, less than 2 pi radian. Bon, from A, mo trouve ke sa LHS la, it is equal to sa, from A. Ok? Minus tan square de theta multiplied by 1 plus sine square de theta is equal to tan square de theta multiplied by 1 minus sine square de theta. Bon, sa ek sa definitivman pou koupe. Ok, e mwa, mo pa'nn koup li. Ok, sorry. E normalman, nou pa koupe. Parski si nou koupe, mo, sorry, mo fer enn erer la. E normalman, si nou koupe la, par exanp, lerla, ena bann repons nou pou perdi. Ok? Nou, bann repons pa pou aparet. Ok? Seki mo fer, mo fer tou vinn on the same side, tan square de theta, 1 minus tan square de theta, plus, nou avoy sa lot kote, plus tan square de theta into 1 plus tan square de theta est égal à 0. E la, mo kapav tir tan square de theta andeor, li vinn enn factor. 1 minus tan square de theta plus 1 plus tan square de theta. E lerla, mo gagn sa ek sa pou koupe, sa pou vinn 2, mo gagn 2 tan square de theta est égal à 0, mo gagn tan square de theta est égal à 0. Si mo ti koup sa, mo pa ti pou gagn sa. Ok? Mo ti pou gagn 0 est égal à 0 e mo pa ti pou ariv, e pa ti pou abouti a nanye. Ok? Bon. Tan est égal à 0, savedir theta is equal to pi radian. E mo kapav servi kalkilatris, e la mo ena the graph, ok? The graph of y is equal to tan theta, e mo trouve ke 0 li la, 0 li la, 0 li la. Ok, sipozeman, dapre the graph, mo bizin ena trwa solision, 0 degre, pi, 0 radian, pi radian, 2 pi radian. Me li'nn dir mwa, the range greater than 0, less than 2 pi. Savedir, it is not inclusive. 0 ek 2 pi radian is not inclusive in the range of theta. Savedir, the only solution is pi radian. Pi radians. E zot trouve ki mo pa pe servi sa notasion pi radian la, parski dan bann liv nouvo, zot pa pe servi sa. Ok? E lakoz sa, mwa, si mo pa pe servi, mo prefer ekrir radian sa, as it is. The curve. Dan mem lane la, hein, mo ena de kestion. Dan me, June 22, mo ena de kestion. Mo ena enn kestion, seki nou fek fer la. Apre, mo ena enn lot kestion. The curve y is equal to sin x is transformed to the curve y is equal to 4 sin de half x minus 30 degrees. Describe fully a sequence of transformations that have been combined, making clear the order in which the transformations are applied. Ok, sa se enn kestion de transformation of curve. Mo krwar mo ti deza fini fer li dan mo sapit de transformation of curve, e la mo pe refer li. Ok? Parski li involve trigonometry also. Bon. Mwa, mo koumans par y is equal to sin x. Inn dir mwa koumans par sa. Y is equal to sin x, li la. E mo pa sipoze desine, ok? Parski it is not necessary to, kouma apel sa? To draw pou sa solision la, ok? E parski kan nou draw bann curve, e nou kapav fer erer, e kan nou fer erer, nou perdi pwin. Ok? Me la, pou lexplikasion, mo desinn li. Ok, nou pe koz an degre la, vedir mo bann x-axis li pou an degre, 0, 90, 180, 270, 360. Si ti ena an radian, savedir li ti pou 0, pi by 2, pi, pi by 2, 2 pi. Bon, y is equal to sin x, nou transform li, nou fer li vinn y is equal to sin half x. Sin half x, se enn stretch factor 2, factor 1 over 1 over 2, 1 over half into factor 2 in the x direction. Savedir sa, inn vinn koumsa. Ok? Lerla, mo translate li 60 degre to the right along the x-axis, in the positive direction of the x-axis. Kifer 60? 60, tou sinpleman parski li dir half x minus 30, e lerla, mo pou dir, be, pou mo konn sa x shift la, la, sa, li pou 30 divided by half. Ok? Li pou 30 divided by half. E la, li 30 divided by half, li vinn 60. Ok? E kan mo'nn fini fer sa, lerla mo mo amplify li. Amplify, savedir mo fer enn stretch, a factor 4 along the y-axis in the y direction. Savedir la, mo pran sa, e stretch factor 4, ok? Savedir, kot li 0, li pou res 0, me isi la, li pou monte par kat fwa, ok? Li ti 1, li monte par 4, savedir li vinn 4, e isi, konbien li ti ete? Mwa, mo pa kone, me li vinn 2, ok? Li vinn 2, savedir sa, li ti bizin 0.5. Ok. Bon, mintnan, bon, mo bizin fer zot konpran ke ena bann resours lor internet. Ok? Sa bann kestion la, mo tir li depi zot paper, papie, e-copy of the paper, of the question paper. Me osi, akote, mo ena zot marking scheme. Parski mwa osi, mo bizin kone dan ki direksion pe ale, e parfwa, mo analize e kouma Cambridge donn pwin. E la, mo met enn copy the marking scheme, premie fwa mo fer sa, isi. Ena either translation, nou bliye sa, translation 60 degre, 0, stretch factor 2 in the x direction, ok, and stretch factor 4 in the y direction, and correct order. Correct order, ki li ve dir? Evidaman, e correct order is either 1, then 3, or 3, then 2. Ok. E mwa, seki mo'nn fer, mo'nn fer, savedir stretch factor 2, 3, then mo'nn fer the x shift, mo'nn translate in the x direction. Mo prefer fer li koumsa, mwa. Ok, savedir, mo prefer fer 3 avan, savedir, mo stretch li avan in the x direction, lerla mo translate li by sa valer la, 30 divize par half, ok? Me selman, li ti kapav fer sannla osi, mo translate li avan par 30 degre. Mo translate sa par 30 degre, e lerla mo stretch li, mo translate li par 30 degre, e lerla mo stretch li by 2 in the x direction. Ala, sa 30 la, li pou vinn 60, ok? Me selman, mwa, mo pa fer sa, mo prefer fer li dan enn sel metod, ok? Me lot metod la osi, li valid, ok? E mo panse zot sipoze bizin konn lot metod la osi, ok? Me mwa, mo prefer fer enn sel metod selman, ok? Pou mo konsistan e pou mo pa fer erer, ok? Me ena enn deziem metod osi. Bon, maintenant, find the exact solution of the equation 4 sine de half x minus 30 degrees is equal to 2 root 2 for x greater or equal to 0 degré, less or equal to 360 degrés. Bon. La, seki mo'nn fer, mo'nn dir 4 sine de half x minus 30 degrés est égal à 2 root 2, e mo sey sinplifie li. Ok, lerla mo gagn sine de half x minus 30 degrés est égal à 2 root 2 divided by 4, root 2 over 2, 1 over root 2. Ok, e lerla sine inverse de 1 over root 2, parski sa se sine, sine inverse de 1 over root 2, se 45 degre. 45 degre, mo apel sa the principal angle. E since sine is positive, the angle solution, savedir bann solution lies in the first and the second quadrant. Li pa kapav trouv dan third and fourth quadrant, parski laba sine negatif. Ok? Savedir li koumsa. Ok? E sa se 45 degre. E sa osi se 45 degre. Me ki zafer 45 degre? Se sa expresion la. Half x minus 30 degre, se est égal à 45 degre, e half x minus 30 degre est égal à 180 retir 45, vinn 135 degre. Half x est égal à 75 degre plus, oubien 165 degre. E x est égal à 150 degre e 330 degre. E la, li pe dir x greater or equal to 0 degré, less or equal to 360 degré, e it is found within the range. Ok? E sa, se bann repons. Bon. Fevriye, mars, mars 22, March 22. Show that sin theta plus 2 cos theta over cos theta minus 2 sin theta minus sin de theta minus 2 cos de theta divided by cos de theta plus 2 sin de theta is identical to 4 over 5 cos square theta minus 4. Bon, ladan, mo trouve ke left hand side is more complicated. Mo pran more complicated, mo sey fer li vinn pli sinp. E la, mo fer toulede vinn on the same denominator. Anba la, li vinn enn difference of two square, cos square theta minus sin square de theta, minus 4, pardon. 2 times 2. E isi, mo gagn sin de theta plus 2 cos de theta times cos de theta plus 2 sin de theta, minus de sin de theta minus 2 cos de theta times cos de theta minus 2 sin de theta. E la, zot trouve ke zot bizin konn servi zot bracket bien, ok? E parski si zot pa konn servi zot bracket, fasilman nou fer enn erer dan enn sign, e kouma nou fer enn erer dan enn sign, minus vinn plus, plus vinn minus, e ben, nou gagn fos repons. E la, mo kapav dir ke, bon, mo gete ki mo'nn fer la, hein. Sin de theta, cos de theta. Sin plus 2 sin square de theta plus 2 cos square de theta plus 4 sin de theta cos de theta. Savedir, sa sin de theta, cos de theta la, parski mo pena lespas la, plus 2 cos de theta, plus 4 cos de theta, sin de theta, mo azout toulede ansam, mo gagn 5 sin de theta cos de theta, plus 2 sin square de theta, plus 2 cos square de theta. Mo gagn sa la. E mem zafer isi, minus 5 sin de theta cos de theta, minus 2 sin square de theta, minus 2 sin square de theta, e minus 2 cos square de theta. Ok? 5 sin de theta cos de theta minus 5 sin de theta cos de theta, li elimine. Sa mor. 2 sin square de theta plus 2 sin square de theta vinn 4 sin square de theta. 2 cos square de theta plus 2 cos square de theta vinn 4 cos square de theta. Anba vinn 4 cos square de theta minus 4 sin square de theta. E la, 4 common, mo gagn sin square de theta plus cos square de theta, which is equal to 1. Elimine sa. Divided by cos square de theta minus 4 sin square de theta. Selman la, li dir mwa, no, the expression in the denominator must be free of sin theta, of sin square de theta. Savedir, mo pa bizin ena sin square de theta isi. E lerla, mo ranplas sin square de theta par 1 minus cos square de theta. Mo gagn 4 over 5 cos square de theta minus 4 times minus cos square de theta, vinn 5 cos square de theta minus de 4, e samem li dir mwa prouve. E la, li dir mwa, hence solve, sa expresion la est égal à 5. Me sa expresion la, from A, mo kone est égal à 4 over 5 cos square de theta minus de 4, which is equal to 5. Mo avoy sa isi, on the right hand side. Mo gagn 4 est égal à 25 cos square de theta minus de 20. 25 cos square de theta is equal to 24. Sa vinn la. E cos square de theta est égal à 24 sur 25. Cos de theta est égal à plus ou minus root de 24 sur 25, plus ou minus 0.9798. E la, mo ti bizin dir correct. Correct to four decimal place, ti bizin mansionn sa la. And the basic angle, se cos inverse, parski li parey, mem sif la parey, cos inverse de 0.9798 est égal à 11.5 degrés, correct to one decimal place. Ok? E when cos de theta is equal to positive, mo pou gagn theta is equal to 11.5 degrés. Ok? When cos de theta is equal to negative, Mo pou gagn theta is equal to, parski li dir mwa ant 0 a 180. Se 180 mwin 11.5 degre est égal à 170.5 degre. E sa de la, se bann repons. Bon, nou ti kapav mem fer enn ti desin, enn ti desin koumsa. La. Mo dir, be, sa, 11.5 degre, e sa osi 11.5 degre, e lerla, sa lang la pou 168.5 degre. Mo fer li prop selman, ok? Oktob, novam 2021. Kestion 3. Solve by factorizing the equation. Solve by factorizing the equation 6 cos de theta tan de theta minus 3 cos de theta plus 4 tan de theta minus 2 est égal à 0. For the range theta greater or equal to 0 degré, less or equal to 180 degré. Ok. Bon, la, nou bizin konn factorize. Factorize ve dir nou pran bann factor, nou met li outside. Ok. Isi, par exanp, nou sey konpran la. Isi, par exanp, mo ena cos de theta la. Ok. E mo ena cos de theta la. Mo ena tan de theta la. Mo ena tan de theta la. Ok. Ok. E la, mo trouve ki mo ena 3 isi, isi mo ena 6. Ok. Savedir, sa 3 cos de theta la, li met li enn fason, lakestion met li enn fason pou nou trouv li fasilman. Nou pa rod konplik lesoz. Sa 3 cos de theta la, li enn factor of sa de soz ki mo ena anserkle la, la. Savedir, mo tir 3 cos de theta andeor, mo gagn 2 tan de theta, reste, isi mo gagn minus 1. Isi, mo ena 2 la, mo ena 4 la, e tou se factor, e la osi, mo dir, be, mo tir 2 andeor, mo gagn 2 tan de theta minus 1. Savedir, mo trouve ki sa, se enn factor ki parey ek sa factor la. La, mo kapav tir sa andeor ankor, 2 tan de theta minus 1, li vinn 3 cos de theta plus 2. E sa, se lafason lapli sinp pou mo factorize sa expression la. E biensir, sa, li vinn ek pratik, e kouma mo dir zot, pou zot pratike, zot pran ninport ki liv, zot pran ninport ki classified, oubien mem zot al ver bann resours lor internet, ok? Nou ena bann classified question, ok? Past exam question, par exanp, dan le sit tre ris de Save My Exams, zot kapav al laba, ena enn seri de kestion, e petet si zot abone, ena repons tou, ok? E ena mem bann video tutorial kouma mo fer koumsa, e biensir par bann profeser inpe pli experyanse ki mwa. Ok. E vwala, e mo gagn sa. 2 tan de theta minus 1 multiplied by 3 cos de theta plus 2 est égal à 0. Bien, either sa est égal à 0 oubien sa est égal à 0. Bon, kan sa est égal à 0, 2 tan de theta est égal à 1, tan de theta is equal to half, principal angle, se tan inverse de half, se 26.6 degre, correct to one decimal place. Isi, 3 cos de theta est égal à 2, 0, cos de theta is equal to minus 2 over 3. Principal angle, se cos inverse de 2 sur 3, se 48.2 degre, correct to one decimal place. Bon, since, normalman, theta lies between 0 degré and 180 degré, nou concern only with the first and second quadrant. Ok? Savedir, theta est égal à 26.6 degré. Ok? E lerla, nou pa pou al ver the third quadrant where the tan is positive. E isi, cos is negative only in the second quadrant. ant 0 a 180, bien sir, e la, li vinn 180 retir 48.2, mo gagn 131.8 degre, e sa, se bann repons. Bon, dan mem papie, kestion 5. Pena sa bann lalinn la, selman. Sa bann lalinn la, zot pou trouve kifer mo met sa taler. The diagram shows part of the graph y is equal to a cos bx plus c, bx into bracket. Find the values of the positive integers a, b and c. Ok. Savedir la, nou bizin konpran transformation of curve la, hein. E la, nou trouve ke sa, se enn, nou gete, li dir nou osi, se enn cos curve. Ok. Bon, the amplitude a. Kouma mo pou gagn amplitude a? Bon, mazine bien. Mo fer enn ti kroki la. Mem sin, mem cos. Parski sa n, sa negatif n, the amplitude, sa mo apel sa enn peak value, sa mo apel sa enn lot peak value. E peak to peak. Peak to peak, se n, sa distans la, n mwin mwin n est égal à peak to peak value est égal à 2, e mo pran sa 2 la, mo diviz par 2, mo gagn sa amplitude. Mem zafer isi, peak to peak value, 8 mwins mwins 2, mo gagn 10, 10 divize par 2, mo gagn sa amplitude value est égal à 5, savedir A est égal à 5. Ok. Bon, mintnan, parski A est égal à 5, e savedir li ti bizin koumsa. 5 mwins 5. Me selman sa inn vinn 8. Savedir, the y shift, the y translating factor, se 3. Ok? 8 mwins 5 est égal à 3, savedir C est égal à 3. Savedir, mo'nn fini gagn C, mo'nn fini gagn A. E mintnan, nou koz the stretch factor along the x-axis. E la, nou trouve ke, sipozeman, ant 0 a 2 pi, mo bizin gagn one cycle, mo pe gagn de cycle. Savedir, linn compress by 2. Si linn compress by 2, linn stretch by half. Savedir B est égal à 2. Ok? Linn compress by 2, savedir linn stretch by half, parski graph of cos x has been stretched by a factor of half parallel to the x-axis, savedir B est égal à 2. E zot bizin konpran, kan ou met B la, savedir li pe stretch by a factor of 1 over B. Ok? Si ou met 2 laba, li pe stretch by a factor of half. Savedir, mo'nn fini gagn y is equal to 5 cos de 2x plus 3. Mo'nn explike dan transformation of curve sa, mo'nn explik sa dan quadratic, mo'nn explik sa osi dan curve of trigonometric function oubien circular function, et cetera. Bon, for these value of A, B and C, use the given diagram to determine the number of solutions in the interval x greater or equal to 0, less or equal to pi for the following equation. Savedir sa graf la egal a, sa graf la bizin egal a 6 over pi times x, e mo ena zis pou draw the line 6 over pi times x. E sa se 6 over pi times x. Kan x 0, li 0. Kan x pi, pi, li vinn 6. Ok? Mo draw enn lalinn la, mo gete, mo ena enn solision, de solision, trwa solision. E mo ekrir trwa solision la. Three intersection, three solution. Mo fini gagn mo enn pwin. 6 minus 6 over pi times x, savedir, mo pran the line y is equal to 6. Sa lalinn la, dizon. Mo minus sa lalinn la, 6 minus 0, mo gagn la, 6. E isi, mo gagn 6 minus 6, mo gagn 0. Mo desin enn lalinn e mo gete, be, mo ena enn solision, de solision. Ok? E la, mo ekrir de, mo regagn mo enn pwin. Quite simple. May, June 2021, exercise 4. Bon, sa exercise la, e enn exercise transformation of curves sa, me selman, nou pa abitie, bon, ziska ler, nou pa tro servi tan x, e tan x la, petet li vinn enn difikilte, ok? Mo pou esey eliminn sa difikilte la, sinplifie li. The diagram shows part of the graph y is equal to a tan de x minus b plus c. Mem zafer, mo ena enn amplitude factor, stretch factor in the y-axis. Mo ena enn x shift by b units to the right. Mo ena enn y shift by plus c unit upwards. Given that b is greater than 0, less than pi, state the values of the constant a, b and c. Bon, dabor, nou bizin konn the graph y is equal to tan x. E sa, se the graph y is equal to tan x. E nou bizin konn bann zafer koumsa, hein. Sa, nou bizin kone. Tan de pi by 4 est égal à 1. Sa, nou bizin kone. Est égal à 1. Ok. Tan de pi by 4 est égal à 1. Ok. E tan de 0 est égal à moins 1. Tan de 0 est égal à moins 1. E nou bizin konn enn lot zafer osi, nou bizin konn enn zafer apel point of inflection. Point of inflection. E, par exanp, la, mo sey al lor la. Vwala. E nou trouve ke the gradient ariv la, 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 la. Kouma dir, li pe sanz direksion. Li pe sanz direksion. E sa pwin la, se enn point of inflection. Sa pwin la, se enn point of inflection. Sa pwin la, se enn point of inflection. Ok? E nou, kan nou pou rod sa transformasion la, ok? E at a point of inflection, se osi nou apel sa enn turning point. Bon, mo pa ankor fer differentiation e, bon, zot sipoze kone, zot sipoze kone, bon, seki pa kone kapav inn bliye, e zot kapav al get mo bann leson sur differentiation. Biento mo pou fer differentiation, me dan mo bann leson sur differentiation, dan mo playlist Add Maths, e mo koumans ek the fundamental, e li interesan si bann zelev ki pa abitie swiv mwa, al get sa bann leson la, e li donn zot enn baz tre solid sur differentiation. Ok? E sa, se the point of inflection. E si mo bouz li lao, mo bizin gete sa pwin la, pa li pe mont lao, li pe desann anba, inn amplify, et cetera. Bon. E la, ler mo gete la, ler mo gete la, isi, mo trouve ke the point of inflection li la. E nou bizin ena careful observation. The point of inflection li la. Savedir, li ti sipoze la, li, inn vinn la. Kouma inn vinn la? Ok? Deza, nou trouve pou li vinn la, savedir, e pou nou retourn li la, nou bizin desann sa isi, apre nou bizin bak li isi. Mo fini gagn de valer la, hein. Savedir mo kone ki li'nn monte par 1, sa premie zafer. Ok? Apre ki li'nn right shift by pi by 4. Mo fini kone ke C est égal à 1, B est égal à pi by 4. C est égal à 1, B est égal à pi by 4. E ler mo'nn fer sa, si mo'nn bouz sa la, mo'nn bouz sa la, sa pwin A la, inn vinn la. Me nou get sa pwin B la. Sa pwin B la, li isi, li'nn bouze par 1. Inn vinn la avan, apre inn vinn la. Inn vinn isi, li, pwin B la, inn vinn la. Ok? A, inn vinn A dash, B, inn vinn B dash, inn vinn la. Ok? Normalman, tan de pi by 4 est égal à 1. Me la, mo pe trouve ke tan de sa expression la, savedir, e kan mo bouz sa isi, mo bouz sa est égal à tan 2 pi by 4, li pe vinn 2. Savedir, it is amplified, savedir, li stretch along the y-axis by 2, by a factor of 2, savedir A est égal à 2. E mo espere zot konpran sa, ok? Se enn aplikasion de transformation of curve, li donn nou enn curve e li dir nou find the value of ki, de sa bann expresion kot inn transform the curve y is equal to tan x la, A, B and C. Ok? E mo espere zot konpran the reasoning behind obtaining the values of A, B and C. Exercise 7. Prove the identity 1 minus 2 sine square de theta over 1 minus sine square de theta is identical to 1 minus tan square de theta. Bon, mo anvi, bon, mo ti kapav koumans ek left hand side, li paret pli konplike. Mo anvi, parski mo gagn drwa osi, koumans ek right hand side, 1 minus tan square de theta, 1 minus sine square de theta over cos square de theta, e mo avoy sa lao la. Mo avoy sa isi. Cos square de theta minus sine square de theta divided by cos square de theta. Mo gagn 1 minus sine square de theta minus sine square de theta. Mo ranplas sa par 1 minus sine square de theta. 1 minus 2 sine square de theta. Mo ranplas sa par 1 minus sine square de theta divided by 1 minus sine square de theta, which is equivalent, which is identical to the left hand side, and it has been proved. Hence, find the solution, solve the equation 1 minus 2 sine square de theta over 1 minus sine square de theta is equal to 2 tan 4 de theta for theta greater or equal to 0 degree, less than 180 degree. E from A, mo kone ke sa, se 1 minus tan square de theta. Sa est égal à 2 tan 4 de theta. Mo gagn enn ekwasion 2 tan 4 de theta plus tan square de theta minus 1 est égal à 0. Mo factorize li. Se enn quadratic in tan square de theta. E mo gagn 2 tan square de theta minus 1, tan square de theta plus 1 est égal à 0. Bon, 2 tan square de theta minus 1 est égal à 0, mo gagn tan square de theta est égal à half. Tan square de theta plus 1 est égal à 0, e la mo gagn tan square de theta est égal à minus 1, and square of a number cannot be equal to minus 1 in the real domain. E sa domain la, sa range la, se bann real numbers, li pa posib, mo eliminn sa konpletman. Ok? E la, mo gagn tan square de theta est égal à half, tan de theta is equal to plus or minus 1 over root 2. Me nou in the first and second quadrant, e all sine. All sine, savedir tan is positive, tan cannot be negative. Tan cannot be negative. Li bon, li vre? Non, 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 tan can be negative. E enn zafer sinp sa, enn zafer sinp, sinpleman, gete. Bon. Li la. Savedir all is positive, sine is positive. Me tan li pozitif, kan li pozitif, li dan sa quadrant la, kan li negatif, li dan sa quadrant la. Basic angle, tan inverse de 1 over root 2, 35.3 degre. Sa se 35.3 degre. Sannla la, li pou 180 mwin 35.3 degre, 144.7 degre. E parski tan is negative. Ok, mo gagn le de repons, 35.3 degre, 144.7 degre. Correct to one decimal place. Toultan nou bizin met sa bann zafer la, correct to one decimal place, parski li pa vreman egal sa, parski mo ena enn seri decimal place, sa kapav vinn round off osi. Ok, me mo bizin mansione correct to one decimal place, correct to four significant figures, correct to two significant figures, et cetera. Bon, March 21. Solve the equation tan theta plus 2 sin theta divided by tan theta minus 2 sin theta est égal à 3 for theta greater or equal to 0 degré, less or equal to 180 degré. Mo take, mo simplify. Tan theta plus 2 sin theta divided by tan theta minus 2 sin theta est égal à 3. E which implies that tan theta plus 2 sin theta est égal à 3 tan theta minus 6 sin theta. Therefore, 2 tan theta minus 8, savedir, mo pran sa, mo avoy laba, vinn 2 tan theta minus the 8 tan theta is equal to 0, implying that 2 tan theta is equal to 8 sin theta. E tan theta, se 2 sin theta over cos theta is equal to 8 sin theta. Sin de theta, sin de theta, koupe, elimine. 2 is equal to 8 cos theta, cos de theta est égal à 2 sur 8, 2 sur 8 vinn 1 lor 4. Basic angle, se cos inverse de 1 sur 4, 75.5 degre. And since cos is negative in the second quadrant, parski ena zis first and second quadrant, cos is negative in the second quadrant, me selman li pe dir nou cos positive here, savedir nou pou take in consideration only the first quadrant, savedir the only solution is 75.5 degre. Is only solution. Ok. E la, mo stop the share. E mo panse mo'nn terminn tou lateori sur trigonometri. E osi, enn minit, mo pou rod sa syllabus la, la. Where is the syllabus? Where is the syllabus? Ale, mo al isi. Vwala, le syllabus, li la. E nou'nn fini fer sa, sketch and use graph of the sine, cosine and tangent function. Exact values, 30 degre, 45 degre, 60 degre of sine, cosine and tangent, nou'nn fini fer. Nou'nn mansione ke si nou restrict the domain of sin x, cos x and tan x, nou kapav dir ki nou ena bann inverse function, ok? E the inverse function, li pou donn nou the principal angle, ok? E mo ena use the identities, prove the identities, e mo'nn fini fer. E solutions of simple trigonometrical equation, nou'nn fini fer, e nou'nn travay le kestion de trigonometri for the six last paper, savedir bann paper de 2022 e 2021, ok? E si mo'nn rat kiksoz, si mo'nn rat kiksoz, please let me know. Stop the share. Si mo'nn rat kiksoz, please let me know. Si zame ena enn ti nians dan mo bann explikasion, fer mwa kone. E la, mo pou dir zot orevwar e a la prosenn video. E li pou on another chapter. Ok. Orevwar e a la prosenn video.